Гей, гей! Весело! Хочу передати файне поздравічко для нашых подкарпатськых русинув. Мы мали честь з одної стороны подпалити русинськый огинь, якый ся проводить у Липнику. З нашої стороны палив я, за што маю велику честь. Дьордяк Василь. Хочу подякувати красно ушыткым русинам, які ся туй зобрали. Красно нынька сьме одспівали на нашому фестивалі, але й хлопці туй суть. Дуже сьме раді, што маєме, як кажуть словакы, позванку кожного року. Дуже сьме раді, што маєме честь і выступати туй, гостити ся із нашыми прекрасными русинами. Не забуваєме за За Грушовку. За Грушовку, за нашу русинську честь. Слава русинам! Отцям і синам. Через річеньку, через болото, подай, рученьку, моє золото, подай, рученьку, подай, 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 річеньку, дай поцілую, подай, рученьку, подай, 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 річеньку, дай поцілую. Трошкы нашы дотанцовали а є ту завер. Закінчуєме два успішны дни повны русиньской културы, звыків і обычаїв. Закінчуєме подію з назвов Русиньскый вікенд в окреси Стара Любовня. А то ся заслугы окреси. За то, же тото два дни з русиньсков културов про вас приправили Русиньска оброда на Словенску, орґанизация Молоды Русины, місто Стара Любовня і село Малый Липник, Любовняньске музеум і Любовняньске освітове стредиско, а в непоследнім ряді і Общество святого Йоана Крестителя. В заверечнім ґала-проґрами під назвов Русиньска Любовня учинковали фолклорный колектив Тарка з Бардійова а шпивацка ґрупа Шамбринци зо Шамброна, Бородай з Великого Липника і Біловежанка з Біловежы, фолклорна скупина Удолчанка з Удола, шпивачка русиньскых людовых спиванок Наталія Кучова-Сикорякова з Літмановой, а тіж і наша гостя, а то людова музика Бачовы зо солістом паном Петром Матійом з України а колектив Расода з Литвы. Дякуєме красні вшыткым, не вшыткы могли зостати а не вшыткы суть ту на подію. Тіж не можеме забыти спомянути і то, же акциі Русиньского вікенду в окреси Стара Любовня ся одбыли з фінанчнов подпоров Уряду влады Словеньской републикы проґраму Култура народностных меншин 2016. Сценар і режию днешнього проґраму мал в руках Мартин Караш. А проґрамом вас проводила Маріана Железна. Дякуєме красні. Но а тепер, што додати на завер? Заспівайме, сестры, братя, вшыткы хлопци і дівочкы. Най звучать ту в Карпатах русиньскы співаночкы.